Muchachos, ¿qué van a hacer ustedes? Papas con pechuga y queso. Oh, muy bien. ¿Por qué tu fogata está hecha de esa forma? Porque así el fuego se consume y va hacia arriba. Entonces, cuando ya esté el fuego, se va a ir consumiendo los palos y van a caer. Se carboniza. Y quedan como las brasas abajo. Ujú. Y eso va a hacer que cuando pongamos las cosas arriba se calienten. Lo más importante es la brasa, no la flama. No la flama. Ok.